Sipha. Ngobani labo bafo? Ah, ngithe ngobani bafo labo ngobani? Yimi. Yinguwe. Umfazi wami bafo. Umfazi wami bafo. Yazi wena bengikuthembile ungubhuti kimi emshadweni wami ungu-first man kanti wena vele emshadweni wami ubheka umfazi wami wena. Uyambheka uyabona into ozoyidla vele. Akakunjalo njengendlela ongabe ucabanga ngakhona. Akunjalo. Bengicela ukuthi ngichazisele ngiyacela. Ye wena. Hayi ngicela ukuchazisela ngicela uyehlisa umoya. Khuluma ke. Ngicela uyehlisa umoya. Chaza ke. Hey bafo, hey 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 hey, hey ngithe khuluma wena. Khuluma. Uyakhala. Empilweni yami angikaze ngafisa kuthiwa ngilandele umfazi womuntu noma kuthiwa ngithandana nomfazi womuntu especially wena Sipha. Ngambona ehamba nomuntu ngambuza ukuthi ngabe uyayazi into enjalo wathi yena kimi ngiyakwazi ukuthi nawe uyayifuna le nto le ekhuluma usiwe impahla. Bafo yekela ukubuloku umbhizi ungihlisela ungikhalela inyembezi lana ukhulume. Khuluma isitori sakho wena. Wazongihlanyela. Ngakhulelwa imizwa bafo. Ngakhulelwa imizwa. Ngakhulelwa imizwa. Kodwa ngiyaxolisa. Lalela la ke manje. Lalela la. Hey ngibheke wena. Ngibheke efesini yami yezwa. Ngilalele. Hey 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 ngilalela. Into engizokutshela yona mfana wami yezwa. Ngizokubambanisa nabo baba omkhulu ngishisa ipapa manje fast fast ungazongijwayela amasimba mina. Nonsense. Bring my phone you shit.